l'esprit. Alors, calmer l'esprit حكينا المرة اللي فاتت في الفيسبوك لايف اللي فات اللي هو اللي حكينا اللي راهو pour renforcer le système immunitaire باش تخلي السيستم immunitaire نتاعك معناتها fiable وما يضعفش. سي تري امبورطون انك تلهي بالجسد نتاعك، وقلنا زاده بالمونتال بالمخ نتاعك ولي زيموسيون. دونك اليوم باش نحكيو على المونتال، مره اخرى نحكيو على لي زيموسيون. لو مونتال كيفاش لو مونتال ياثر على السيستم immunitaire نتاعك؟ اي بان تو سامبلومون المخ نتاعك راهو يمشي، كان تسيبه معناتها هو يمشي هكاك، يمشي ياسر يركز على المخاوف نتاعك. مدام سنده مرحبا بيك، سهير مرحبا بيك، مرحبا بالناس الكل اللي داكوغ. اي فما شكون يقول لي ديما نسمع حس الدجاج وحس العصافر اي نسكن في ثانيه، دونك ديما هما موجودين معانا. دونك سا كالم، سي انتي ستريس ناتوريل من غير ما نعمل حتى ايفور. بي Donc, je disais que pour le mental. Donc, Olfa مرحبا بيك، إكرام مرحبا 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 مرحبا. Donc, je disais que مرحبا بالناس الكل، كيف باش نبقى نوقف مرة باش نضيع نفك هاني باش نضيع. قلنا pour le mental، pour calmer le mental. Le mental شنو المشكل اللي فيه؟ شنو اللي نجم المشاكل اللي نجم يهزونا معناتها المونتال؟ انه المونتال نجم يعملنا دي سيناريو. جينيرالمون تبدا اون بوتيت بور من الاول، خوف صغير اللي هو معناتها ينجم يكون معقول، ينجم يكون مقبول. مي اذا نتبعوا المونتال نتاعنا باش يمشي بينا بعيد على الاخر، معناتها يهزنا، يعمل بينا دي سيناريو مفجعين ويخلينا دونك نوليو انغواسي، نولي تمشي بينا وتولي تجم حتى ديبرسيون، تجم تولي بينا معناتها حاجات ما اصعب اجيري. دونك كيفاش كيما واحد مثلا يبدا يقوم صباحي الناس كل يبدا مثلا يجيه فكره صغيره ويبدا يلا ديفلوب، معناتها هي تبدا تكون خوف من الاول، خوف ليجيتيم، معناتها واحد خاف من سيتوياسيون معينه، مي بعد يولي الى ديفلوب حتى لين تولي صافي نقولوا احنا لي في بول دو نيج. لي في بول دو نيج اللي هي تهبط مثلا اون بتيت بول صغيره من الجبل وتهبط بشوي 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 بشوي، يا اخي تلم تولي حتى لين كبيره، تنجم تكسر دار، تنجم تكسر معناتها تعمل مشاكل كبار. دونك مرحبا، بونجور سماح، بونجور الناس الكل، مرحبا بكم. دونك هذايا المونتال اذا نخليوه، اذا نسيبوه للافكار السلبيه والمخاوف نتاعنا، يخليونا صافي كيما قلنا نفي بول دو نيج، وتولي هي حاجه صغيره تولي تعمل لنا انكسيتي كبيره ومخاوف كبيره. قال كيفاش نعملوا؟ برشا يقولوا لي ريم سي بلو فور كو موا، ما نجمش نتحكم في مخي، الافكار تولي تجيب فكره بعد فكره بعد فكره، نلقى روحي مفجوعه على الاخر. باش نحكي لكم قصه تيان سم رابيل تو جاتني هكاكا في مخي. صباح الخير، بونجور عايده. دونك سا مرابيل دونك حكايه، فما راجل متعدي متعدي كيما نقولوا احنا في الثانيه امين. تفرج فيا امين. مرحبا. دونك فما واحد متعدي في بلاصه فارغه ما فيهاش بني، يخي الكهرباء نتاعو وقفت اون بان. كي وقفت اون بان طلعت العجله معناتها تنقبض، جا باش يبدل العجله ما يلقاش عنده كريك باش يطلع الكهرباء ويبدل العجله. يغزر يلقى قريه بعيده هكايا في اعلى جبل، قعد ماشي ويقول لا يا برا خلينا نطلع نمشي سي سيغ عندهم هما غاديك نلقى كريك من عندهم. بدا طلع فك الجبل، صافي هو طالع فك الجبل هذاك يبدا يقول زعما يعطيوني الكريك، بكشي هما ما يحبوش الغرباء، بكشي هما صعيب ياسر باش يعطيوني، انا ما يعرفونيش وتيخافوا مني، ما يعطيونيش ثقه، وبدا هكاكا. دونك هذايا اللي في بولدوناج اللي حكيت لكم عليه قبيله، بدا يقول وينمي في الفكر النيجاتيف نتاعو، في الفكر السلبي نتاعو، وقعد طالع وهو يزيد ويقول ويزيد ويقول ليه ماهوش باش يعطيوني، ليه ماهوش، حتى لين كي وصل هو قدام اول باب دق عليه، حل الباب، كي خرج له واحد قال له ما حاجتيش بالكريك نتاعك. دونك وفات قام يعيط ويصيح، سي انسونسي
حتى بيان سور ما عنده حتى لوجيك، مي هو تالمون عمل دي سيناريو، تالمون شحال نروحوا بالافكار الخايبه بالافكار النيجاتيف، اللي هو على فان طرشق في وجه واحد اليوم يعرفوش واللي هو كان ينجم يعاونوا. دونك مرحبا فاطمه، بونجور بونجور مدام ليليا، بونجور الناس الكل، صباح النور. دونك كوم فو فويي الافكار كيفاش تنجم تكون حاجه بسيطه كي تطورها انت تولي تو لا ديفلوب وتعمل دي سيناريو دون ان سونس ودون ان اوتر، تمشي معاك الفكره. ودونك تولي سورتو احنا نحكيو اليوم على لو مونتال كيفاش ينجم يهرب بينا في دي زيدي نيجاتيف. دونك قولك كيفاش نجم نعمل. انا برشا ناس يقول لك مرحبا مدليله وحبيبه وناس كل مرحبا بكم مرحبا بكم. امينه بونجور بونجور تو الموند. دونك كيما قلت لكم الافكار تنجم تهزنا البلاصه، دونك تعبنا على الاخر نفسانيا. شنو نجمو نعملو؟ Alors, فما une technique, un exercice اللي هو simple, enfin simple à expliquer, mais pour la pratique, بالطبيعة ملول باش يبدا صعيب شوية، mais بعد ça demande un peu d'entraînement, tout simplement. Et quand vous vous entraînez, كيما أي حاجة ملول تبدا صعيبة، mais إذا تتمرن عليها régulièrement تولي لك سهلة. كيفاش؟ Cette technique s'appelle le stop mental. شنو معناتها le stop mental؟ معناتها وقت اللي تجيك افكار سلبيه، دي زيدي نيجاتيف، دي زيدي نوار، تفيق بروحك، في عوض تخلي انت الافكار نتاعك تزيد سو ديفلوب دون سو سونس لا، شنو تقول ستوب. تنجم تستعمل حتى كلمه ما اقوى كي تحب باش تسكت المخ نتاعك. دونك فوز اريتي الديسكور هذايا، vous pouvez le faire، راهو تنجموا تعملوه انتوما، راهو تتحكموا في رواحكم. دونك تنجموا تقولوا ستوب تو سامبلومون، داكور. دونك علاش نقولوا ستوب؟ باش ما نمشيوش كيما فسرت لكم قبل ليفي بول دو نيج، باش ما نمشيوش ما نكبروش الحكايه اكبر من اللي هي معناتها ما نعطيوهاش اكثر من حجمها، ما نعطيوهاش حجم اللي تولي اكبر برشا من اللي هي عليه، داكوغ. دونك نقولوا ستوب، لازم كيما قلنا نستعمل كلمه ما اكبر سي با غراف، مفيد تسكت المخ نتاعك. توا هذه المرحله الاولى. المرحله الثانيه انك باش تمشي من ليدي من لي زيدي نيجاتيف، من لي زيدي نيجاتيف تمشي دي زيدي بوزيتيف. اش معناتها؟ معناتها نرجع انا للقصه اللي بديت بها السوجي نتاع اليوم، القصه الراجل اللي هو باش يمشي يلوج كريك، باش يطلع هو للجبل، باش يمشي للقريه، باش يلوج كريك، باش يبدل العجله نتاع كرهبته. دونك هو اذا من الاول بدا مثلا يقول زعما باش يعطيوني باش يخافوا من الغرباء، باش ستوب، يوقف يقول ستوب، يوقف المونتال نتاعو ويقول لا. ابري تو علاش؟ بالعكس هما الناس اللي في الريف معروفين بالجينيروزيتي نتاعهم، بالعكس معروفين بالقلب الكبير نتاعهم. ابري تو انا جو سي اون ديتريس وهما يعاونوني، دونك نقلب من سيناريو نيجاتيف لسيناريو بوزيتيف. دونك هذايا نقول قايل فما ناس يقول لك لا انا كي باش نقلب من نيجاتيف لبوزيتيف تقولش عليا نكذب على روحي، معناتها سا سون فو، مانيش مصدق روحي. سي فري سا بو اريفي، سا ديبون انت وشنو هي الحاجه. دونك سي سي لو كا، اذا انت مثلا دون اون بروميير ايتاب عملت لو ستوب مونتال، سيتادير قلت ستوب لمخك، ما خليتوش يمشي دون دي زيدي نيجاتيف اي تو ديفلوب الحاجات الخايبه اللي باش يهزوك، دونك في افكار ما اكبر خايبين برشا. دونك شنو نعملوا؟ كيما قلنا بروميير ايتاب اون في لو ستوب مونتال، دوزيام ايتاب انا نقلب به اوكاو انا صعيب عليا باش نقلب، ما عادش نقلب باش معناتها باش نمشي من سيناريو نيجاتيف على الاخر باش نمشي سيناريو بوزيتيف على الاخر. دونك صعيب عليا، فما ناس تقول لك صعيب عليا انا مانيش مستانس باش نخمم هكاكا، دونك تقولش عليا نكذب على روحي، دونك سي با كريديبل، ما نصدقش روحي هكاكا. باهي سي ليجيتيم. اذا ما تنجمش انت تقلب لو سيناريو نيجاتيف تهزو للسيناريو بوزيتيف، فما ان جوست ميليو اللي تنجم تعملو اسهل واللي يخليك تنحي الشحنه الايموشنال اللي تجي مع الافكار. هو خاطر شنو اللي تعب في الافكار؟ الافكار تجيب معاه دي ايموشن، دونك لي ايموشن هذوك هما اللي تعبوك، هما اللي يخليوك تو رياجي دون مانيير هكا اكزاجيري، هما اللي يخليوك تتعب نفسانيا. دونك شنو نعملو؟ في عوض تمشي انت دونك تو في لو ستوب مونتال، وبعد في عوض تمشي من سيناريو نيجاتيف البوزيتيف تقول انت ما نجمش، فما جوست ميليو اللي هو vous revenez au fait. اش معناتها؟ تمشي للوقائع. معناتها انا نرجع للحكايه نتاع الراجل هذايا اللي هو يلوج في الكريك نتاع الكهرباء باش يبدل العجله نتاعو. دونك اذا هو ينجم اول ايتاب شكون احنا قلنا نعمل ستوب مونتال، اذا هو بدا يخمم زعما باش يعطيوني كريك، زعما باش يقبلوني وانا غريبه عليهم، زعما ستوب.
اذا نجم يقلب لو ديسكور نتاعو من نيجاتيف لبوزيتيف، سيتادير ملي هما ماهمش يعطيوني ولا ما يحبوش الغراب اكسترا، يقلبوا للي عندي فوالا هما معروفين بالكرم، سي سور باش يعاونوني اكسترا. اذا يحس روحو صعيب باش يمشي السيناريو هذاك، il revient au fait. C'est un juste milieu neutre. معناتها ما يحطش احاسيس لا بوزيتيف لا نيجاتيف. دونك شنو يقول؟ انا تويكا جي بوزوان دون كريك، ما لقيتش الكريك نتاع الكهرباء اللي باش نطلع بها الكهرباء، ما عنديش. دونك سي دي في، ما عندهم حتى تفسير، ما حتى احاسيس بلوتو، حتى جوجمون. دونك انا اذا هو فوالا جو ريفيان او في، عندي كرهبتي اون بان، العجله نتاعي مفشوشه، يلزمني نبدلها، حاجتي بكريك. الفوق نشوف في قريه الفوق بروبابلمون عندهم كريك، خاطر فما تراكتورات وفما دونك عندهم الكريك. اذا باش نطلع معناتها يلزم نطلع غاديكا باش نجم نلقى حل، باش نجم نلقى شكون ينجم يعاوني. دونك وقت اللي يحكي هكايا له بوزيتيف له نيجاتيف. عسلامة رياض، مرحبا. بونجور امال، بونجور تو الموند. دونك له يحكي بالبوزيتيف له يحكي بالنيجاتيف. دونك لا سي ان جوست ميليو اللي هو نوتر، اي لا سي بوسيبل. اسهل برشا ناس اللي هما مستانسين يخموا ياسر دون ان سونس نيجاتيف، صعيب عليهم باش يمشيو à droite يمشيو الكوتي بوزيتيف. دونك ينجموا يقعدوا دون ان جوست ميليو اللي هو نوتر، معناتها ما يعطيوش شحنه، ما يعطيوش جوجمون لي بونسي نتاعو. اي دو كو اي با لا اون بو اتر دونك سونتري سور دي في اللي هما لاهم بوزيتيف لاهم نيجاتيف. مي ان توكا لي في خير برشا من اللي واحد يقعد دون ان سيناريو نيجاتيف. سي بون pardon. C'est bon? Est-ce que c'est clair? Est-ce que la technique est claire pour tout le monde? Donc, attendez des petits commentaires, des petits pouces, des petits cœurs. Si vous avez suivi le principe de l'exercice ADA, ou plutôt la technique du stop mental, et ça marche très bien. Alors, j'ai vu des résultats avec des gens, ils ont sensi d'une manière négative. Alors, هذا ينطبق على كل شيء. ينطبق على la situation actuelle. Par exemple, على الخوف نتاع من المستقبل. De toutes les façons, on n'a pas très bien. Donc on n'a pas on n'a pas de visibilité على المستقبل. Donc ça sert à rien de s'angoisser من تو. خاطر حاجة مازالت ما نعرفوش شنو باش يصير بعد. Donc autant vivre maintenant. وفما وقائع صحيح، فما une situation économique اللي هي qui sera difficile صحيح، mais ما يلزمناش ندخلوا دون دوطخ سيناريو اللي هما باش يتعبونا اكثر من اللي احنا تعبين، ولا مع تحشتنا احنا بالليتا مونتال ليتا بسيكولوجيك نتاعنا باش المناعه نتاعنا تقعد قويه. دونك vous voyez c'est une technique qui est simple mais qui demande un peu de pratique باش العباد يوليو معناتها يلانتيغر في حياتهم وشاك فوا واحد يفيق بروحه. قد ما يفيق بروحه من الاول في بدا يدخل في سيناريو نيجاتيف، قد ما هو ينجم يلاجي، وقد ما هو ينجم دونك يكون il arrête le mental نتاعو ويأثر d'une manière positive على البسيكولوجي نتاعو. دونك هذا le stop mental. Maintenant si vous voulez نجمو نعملو un autre type d'exercice اللي هو c'est un exercice respiratoire. Alors قالش ندخل respiration في comment calmer l'esprit. كيفاش ندخل هذا في هذا؟ Je vous explique. Alors احنا عندنا مرحبا كريم، مرحبا نورس، مرحبا tout le monde. Alors surtout s'éloigner des médias, c'est vrai les médias اللي يلزمكم تعرفوه عرفتوه. C'est bon. شربتوا درسكم عارفين لي ميديا راهو سي تو افي نورمال باش يعطيوكم كان لي سيناريو نيجاتيف واللي يخوفوا كل شيء. Ça fait vendre. فماشي انتم شفتوا شي اخبار تبيع في الورود الناس يتفرجوا فيها، لا الناس يبداو يلوجوا في حاجات اللي تخوف اللي ترعب. دونك سي فري كونت اون سيلواني دي ميديا. صباح الخير عبير، مرحبا. مريم ما فهمتش بكدا، ما نفهمش بكدا الكتيبه هذيك، كتب لي بالفرنسي ولا بالعربي؟ بون نجاوب على الكومونتير نتاعك. دونك فوالا كيما قلنا سي فري لي ميديا ça fait peur كل شيء. سورتو قبل ما ترقدوا بالليل حافظوا على ليتا بسيكولوجيك نتاعكم، مش تفرجوا في حاجات مرعوبه وفي دي زيميسيون اللي فيها معناتها حاجات انغواسونت وبعد تمشي ترقد، خاطر النوم باش يكون تعبك على الاخر اكثر من اللي هو باش يريحك. دونك
نرجعوا دونك كومون كالمي لو مونتال بعد ما حكينا على الستوب مونتال وحكيت لكم على اللي معناتها كومون فير لو ستوب مونتال واللي خلطوا علينا توا ينجموا يرجعوا لونجسترمون كيما قلت لكم لونجسترمون تلقاوه صباح الورود عبير تلقاوه على الباج فيسبوك نتاع سونتر فلور دو لوتوس دونك كيفاش نجموا نعملوا اروى مرحبا سيرين مرحبا دونك كيفاش نعملوا انا بونجور انا ça me fait plaisir كموله مرحبا بيك دونك هذوما جماعه جاو كل مع بعضهم تويكا سي بيان مرحبا vous prenez le bateau donc le train en marche مرحبا بكم بي الوغ دونك الحاجه الثانيه اللي حبيت نحكي لكم عليها اللي هي سي ان اكزرسيس دو ريسبيراسيون قلقايل شو ندخل respiration في comment calmer le mental. Alors, comment calmer le mental avec la respiration? Eh bien, tout simplement, Nadia مرحبا, Monia مرحبا بيك, donc Imen مرحبا بيكم الناس الكل. Alors, كيفاش؟ Alors, tout simplement, عندنا في المخ, on a deux hémisphères. عندنا l'hémisphère droit et l'hémisphère gauche. معناتها المخ مقسوم على زوز شيرات. فما l'hémisphère droit اللي هو كل ما هو créativité, كل ما هو communication, كل ما هو artistique. Donc هذا الكل مربوط bonjour Cathy. C'est bon, tu es arrivé à te connecter, super. Bonjour. Donc هذا الكل في l'hémisphère droit. L'hémisphère droit مسؤول على الحكايات هذوما الكل. Alors l'hémisphère gauche صباح donc l'hémisphère gauche شنو مسؤول على tout ce qui est logique donc tout ce qui est logique raisonnement etc. Alors احنا في القرايه السيستم éducatif بتاعنا on sollicite اكثر l'hémisphère gauche, d'accord, tout ce qui est logique etc. Ben, إيش خلينا إحنا في حياتنا d'une manière générale on sollicite أكثر l'hémisphère gauche. Sauf que وقت اللي on sollicite trop l'hémisphère gauche par rapport l'hémisphère droit راهو يتعبنا خاطر on n'est pas que l'hémisphère gauche, on est aussi l'hémisphère droit. معناتها عندنا les deux côtés في حياتنا. عندنا donc le côté gauche et le côté droit. Le côté logique mais aussi créativité, communication, artistique etc. Donc quand on entre dans des scénarios اللي هما يخوفوا برشا اللي هما angoissants, des scénarios de peur, etc. Et ben c'est la logique qui entraîne. On commence par un petit événement et on commence à faire des scénarios qui sont entre guillemets logiques. C'est un raisonnement qui est suivi. Donc c'est l'hémisphère gauche qui fonctionne le plus. Donc je vais vous faire un exercice de respiration qui permet de rééquilibrer l'hémisphère droit et gauche. معناتها احنا كل ما هو وقت اللي يبدا فما ديزيكيليبر المخ يخدم برشا احنا نقولوا ياسر مخي يخدم تعبني j'arrive pas à calmer mon esprit etc. Donc quand je suis dans cet état là et ben c'est l'hémisphère gauche qui est sollicité beaucoup plus que l'hémisphère droit. Donc l'exercice qu'on va faire maintenant ça permet de rééquilibrer, d'harmoniser les deux hémisphères. Donc on va rééquilibrer les deux hémisphères qui fait avec un exercice de respiration. D'accord? Alors je vous demande donc de vous asseoir d'une manière confortable. Donc اقعدوا صباحي فمرحبا خلطت في الوقت المناسب باش نعملوا exercice de respiration pour calmer l'esprit. Donc اقعدوا تنجم تربع ساقيك تنجم تقعد en tout cas اقعد قاعده مرتاحه. D'accord? Alors le principe de cet exercice c'est de respirer d'une manière alternée بالنارين droite والgauche. معناتها باش نتنفسوا بالخشم مره بالنارين droite مره بالبارتي اليمين ومره بالبارتي gauche. d'accord? كل مره باش on va alterner mais مش مره معناتها باش نعملوا quelques respirations بالنارين gauche وبعد quelques respirations بالنارين droite. باهي بعد كل مره باش نتنفسوا بجنب من الخشم. باهي كيفاش باش نعملوا؟ انا جيم بيان يوتيليزي دو دوا ما تستعمل زوز اصابع باش في عرس باش تقعد تعمل هكا وهكا وهكا وهكا. دونك تحط يدك تنجم تحط البوس هنا باغ اكزومبل وتاخذ صباع اخر تحط هذا ولا هذا بو امبورط. دونك باش تسد الخشم هكا. احنا اون فا التيرني مره باش نسدو هكا مره باش نسدو هكا. Vous êtes prêts tout le monde? حاضرين؟ Bonjour الفام bonjour مانيا bonjour صباح النور صباح الخيرات. D'accord? Alors, vous êtes prêts? Alors on y va. Comment on va faire? باش نسدو on va boucher la narine droite. D'accord? وباش on va expirer par la narine gauche باش نخرجوا الهواء بالنارين gauche.
وبعد on va inspirer, expirer 5 مرات, 5 fois. Donc on va faire inspirer, expirer 5 fois par la narine gauche. À la fin, on va expirer. بعد آخر مرة, معناتها عملنا 5 respirations. بعد on inspire, نتنفسوا بالنارين gauche, ونسدوا النارين gauche et on expire بالنارين droite. D'accord? مرحبا يوسف. On expire de narine droite et on fait 5 expirations, inspiration, expiration, de narine droite. Ok? Donc, au bas, on va alterner. Mais on va dans l'exercice, je vous guide, ma trafouche, mais pas du tout, on va juste, donc je vais vous suivre, au bas, vous pouvez refaire l'exercice, l'enregistrement. Je vous rappelle, elle est l'enregistrement, à la page Facebook, Centre Fleur de Lotus. D'accord? Allez, on y va. Donc, تحطوا الصباع الكبير على النارين droite. Bonjour Souhé, مرحبا. Allez, أخلط على l'exercice. Donc, vous bouchez la narine droite avec le pouce, بالصباع الكبير, هكا. Et vous allez expirer. خرج الهواء بالنارين gauche. Inspirez بالنارين gauche. Expirez بالنارين gauche. Vous fermez la bouche. Inspirez avec la narine droite. Gauche, pardon. Expirez. ديما خليو الفم مسكر. Inspirez. Expirez. Inspirez. Expirez. Inspirez. Expirez. Maintenant, inspirez. Bouchez la narine gauche et expirez avec la narine droite. Inspirez. Expirez. Toujours la bouche fermée. سكر فمك وتنفس كام خشمك. Inspirez. Expirez. Inspirez. Expirez. Inspirez. Expirez. Inspirez. Expirez. Inspirez. Et changez. Cette خشمك. Expirez. Inspirez. Expirez. Inspirez. Expirez. Inspirez. Expirez. Inspirez. Expirez. Inspirez. Et changez de narine. Expirez. Inspirez. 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 Et changez de narine.
expirez. Inspirez. Expirez. Inspirez. Expirez. Inspirez. Expirez. Inspirez. Expirez. Inspirez. Expirez. Inspirez. Changez de narine et expirez. Inspirez. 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 Expirez avec les deux narines. Inspirez avec les deux narines et expirez avec les deux narines. Voilà. شنو تحسوا رواحكم؟ مرحبا ceux qui viennent de se joindre à nous, Imen, Jihen, Olfa, مرحبا بكم. Donc tu m'entends plus? Ah bon? عادش تسمعوا فيا؟ Est-ce que الناس كل ما عادش يسمعوا فيا ولا أمينة كهو؟ تسمعوا فيا؟ تسمعوا فيا؟ تنجموا تجاوبوني قولوا لي اسكو تسمعوا فيا ولا لا؟ Oui? Donc il y a un pouce, normalement تسمعوا فيا؟ Emine, c'est seulement toi qui m'entends plus. Ah, donc il faut voir un petit changement de المشكلة اللي عندك. On entend bien, d'accord. Alors, c'est bon? Super. Mais, alors, est-ce que c'est bon? Vous avez pratiqué l'exercice? Super, super, c'est bon. Nesma fik, ok. Alors, super. Donc, est-ce que شنو تحسوا في رواحكم بعد l'exercice هذايا؟ شنو تحسوا رواحكم بعد l'exercice هذايا؟ Un petit mot, juste un petit mot. باش تعطيوني انطباعاتكم. Très bien, Alim, merci. Super. Des pouces, des cœurs, génial. Super. Super. Donc, est-ce que comment vous vous sentez بعد l'exercice هذايا؟ شنو تحسوا في رواحكم؟ Alors, فما شكون قالت لي راهو قاعد نعمل في الانفيرس. مانيش انا قاعده نعمل في الانفيرس، اما خاطر سي ليفي ميغوار. Donc ديما l'exercice هذايا vous pouvez le refaire كي عاودوا اسمعوا l'enregistrement. On commence par la narine gauche. نتنفسوا بالنارين gauche et ونسدوا النارين droite. وبعد on inverse. Quand vous faites cet exercice, une fois فهمتوا le principe, vous le faites وحدكم بال relaxé. Super. Super, merci, génial. Très bien, super. Donc, un peu la tête qui tourne, oui, parce que c'est l'oxygène qui fait cet effet-là. وقت اللي ندخلوا برشا oxygène في المخ, ça va se calmer. Mais votre esprit, il est comment? Votre esprit, il est soulagé, d'accord, super. Les narines تسرحوا, oui, c'est excellent. Relaxé, génial. Donc, quand vous avez votre esprit, j'ai déjà oublié ce que cela va faire au cerveau. Ça va calmer l'esprit, au fait. Ça va calmer l'esprit, ça va rééquilibrer les deux hémisphères. L'air frais, soulagé, super, oui, d'accord. Donc, au fait, l'esprit m'était tourmenté. Quand vous faites cet exercice, ça va calmer votre esprit, d'accord?
ما نجمش نتنفس بالكدا من خشمي خاطر عندي عوجاج دونك سا سي ان اوتر بروبليم. دونك كي تنجم كي يبدا عندكم مشكل في الخشم وما تنجمش تنفس كان بالخشم تنجم تتنفس زاده بالفم زين وي سوبر. دونك تنجم تنفس بالفم اما تخلي لسانك تحطه في ورا سنانك الفوق هكا. اذا فريمون ما تنجمش تتنفس بخشمك هكا واللي حط لسانك وراء في لغبك. مرحبا سالوتاسيون دو لا سويس مرحبا بيك. دونك تحط لسانك في لغبك ورا لسانك وتتنفس فمك وخشمك او ميم طون. اذا فريمون ما تنجمش تتنفس كان بخشمك مي هو ليديال سوغي باش تنفس كان بخشمك خاطر عندنا لي 12 نير كرانيان اللي يربطوا الخشم بالكران وهذاك اللي يعمل لي في اكثر كي تتنفس كان بخشمك. داكور سوبر ميرسي كالم très bien super génial. Donc voilà, هذا l'exercice اللي donc إذا تعملوه ça calme l'esprit, ça rééquilibre les deux hémisphères droit et gauche du cerveau اللي هو يخليك متوازن في طريقة تفكيرك, متوازن في طريقة في l'état psychologique متاعك. Voilà, donc جربوا هذايا عاودوا عملوه plusieurs fois وحدكم, ça fait beaucoup de bien. Je vous donne les outils وانتم بعد vous pouvez regarder encore une fois donc l'enregistrement. مرحبا بيك رباب. Donc تشوفوا l'enregistrement هكاكا vous pratiquez l'exercice وحدكم. Donc est-ce que تحبوا donc عندنا شويه encore un peu de temps باش نعملوا un autre exercice اللي هو très bénéfique زاده pour calmer كل شيء, les émotions, l'esprit, pour évacuer les tensions في البدن. Donc c'est un autre exercice اللي هو très bénéfique. توا خلطت مرحبا بيك مدام إيمان مرحبا بيك. Donc خلطت انت على troisième exercice. احنا عملنا دونك عطيتكم ان اكزرسيس تيوريك اللي هو لو ستوب مونتال تنجموا تعملوه. عملنا ان اكزرسيس اللي هو donc pour rééquilibrer de respiration, un exercice de respiration pour rééquilibrer les deux hémisphères, pour calmer l'esprit. Ou tawa باش نعملوا un autre exercice, c'est une forme de méditation باش نعملوها مع بعضنا, c'est pour s'enraciner معناتها كيما الشجره اللي تحط عروقها وتدخل في الارض و avec plaisir. donc تدخل في الارض وتولي équilibré. ديتو الشجرة قداش تبدا enracinée, قداش تبدا معناتها مغروسة في الأرض و équilibré. et ben احنا on va faire la même chose. donc c'est une méditation, préparez-vous. كان تحبوا تحطوا des écouteurs خير, تسمعوا خير معناتها هكاك تبداو مركزين خير على صوتي. اسكو باش نسالكم حاجه, اسكو اذا نعملها بالفرنسي يقلقكم, دونك اش تحبوا بالفرنسي ولا تحبوا بالدارجه ومخلطه بالفرنسي كما احنا مسالسين نحكيو؟ شنو تحبوا؟ عملوا حطوا لي دي بتي كومونتير. اللي يحب فرنسي يحط فرنسي, اللي يحب عربي يحط عربي. حطوا لي باش نعرف ان نمشي مع الاغلبيه شكون يحب. دونك فرنسي وعرب. كيفاش تحبوا نعملوها الميديتاسيون اللي تاو باش نعملوها؟ Donc j'attends vos commentaires. En français, oui Amel, je sais. Bon, pour toi c'est le français, c'est plus simple. شكون آخر. Allez, français. مرحبا حنان, مرحبا بكم. Donc أنا تاو كنت نقول comme tu veux, ne t'inquiète pas pour moi. Ok Cathy. Alors donc quand نقول comme tu veux, donc عربي ولا بالفرنسي. الميديتاسيون اللي نعملها تاو c'est une méditation sur l'enracinement. Français. donc شكون يحب العربي؟ شكون اللي يحب العربي؟ donc فما تاو الأغلبية يحبوا comme vous voulez. ok مرحبا راديا, مرحبا بيك. ons comme vous voulez. d'accord, comme tu veux, donc tout le monde comme tu veux, d'accord, bah comme je veux. اللي تحب madame. d'accord, ok super. alors le principe est très simple. علاش انا باش نحكي فرنسي؟ خاطر الكلنا نفهموا فرنسي. خلط. ok d'accord, باهي نخلط. alors je vais dire en français. non quoi non. mais d'accord, voilà ce qu'on va faire. on va faire donc je vais faire la méditation en français et en même temps نقول بالعربي, au même temps en arabe. donc comme ça tout le monde va comprendre. je sais qu'il y a des gens qui comprennent pas. كيما تحب انتي كيف العاده حبيبتي. d'accord, ok super, d'accord.
Allez, on y va. Donc, je vais le faire comme je le sens. Puisque الناس الكل يفهموا الفرنسي. Mais فما ناس ما يفهموش بالعربي على ذاك, c'est pour ça. Donc, on y va. Alors, vous allez fermer les yeux. Vous pouvez choisir d'être debout ou assis, peu importe. تنجموا تكونوا قاعدين ولا واقفين. Donc, كي يبدا واقف واحد يحس l'équilibre أكثر, mais تنجموا تعملوها زاد en position assise, y a pas de problème. Allez, on y va. Vous fermez les yeux. Fermez les yeux. Et vous allez imaginer que vous êtes un arbre. Donc, imaginez que vous êtes un arbre. Votre corps forme le tronc de l'arbre. Ou les racines متاعك خارجين منك. Donc il y a les racines qui sortent de votre corps. Si vous êtes debout, ça sort de vos pieds. Si vous êtes en position assise, ça sort de votre bassin. Imaginez que vous avez des racines et qui sont bien ancrées. Les racines vont jusqu'au centre de la terre et vont enlacer le centre de la terre. Le centre de la terre qui est sous forme d'une boule lumineuse. Imaginez que le centre de la terre est une boule lumineuse et vos racines enlacent le centre de la terre. Donc imaginez que vous êtes un arbre et que vos racines enlacent le centre de la terre. Maintenant, vous allez inspirer et à l'expire, vous allez laisser évacuer toute tension physique de votre corps. Toute tension physique, vous la laissez s'évacuer de votre corps, partir de vos racines. Vous la transformez en énergie lumière avant d'atteindre le centre de la terre. Inspirez et à l'expire, vous laissez toute tension physique partir par vos racines, se transformer en énergie lumière et atteindre le centre de la terre. Inspirez et expire. Laissez toute tension physique, de la tête aux pieds. Toutes les tensions que vous ressentez dans votre corps vont sortir à l'expire pour se transformer en énergie lumière avant d'atteindre le centre de la terre. Maintenant, inspirez encore une fois. Et à l'expire, vous allez laisser toutes les émotions dont vous n'avez plus besoin sortir de votre corps, de votre cœur, de votre bassin et partir par vos racines, se transformer en énergie lumière avant d'atteindre le centre de la terre. Inspirez. Et à l'expire, laissez toutes les émotions négatives, la peur, les angoisses, toutes les émotions négatives, vous les laissez partir par vos racines. Vous les transformez en énergie lumière pour atteindre le centre de la terre. Encore une fois, inspirez. Et à l'expire, laissez toutes les émotions dont vous n'avez plus besoin quitter votre corps. Par vos racines, se transformer en énergie lumière et partir vers le centre de la terre. Vous pouvez répéter ces inspirations et ces expirations autant de fois que vous le souhaitez, jusqu'à ce que toutes les émotions négatives disparaissent de votre cœur, de votre corps. Inspirez et à l'expire, laissez toute émotion négative
sortir de votre corps, sortir par vos racines, se transformer en énergie lumière et partir au centre de la Terre. Tous les bruits que vous entendez à l'extérieur participent à ce nettoyage énergétique, favorisent votre concentration sur votre corps, vos émotions, et vous permettent d'évacuer le négatif de votre corps. Inspirez, et à l'expire, vous allez évacuer maintenant toutes les idées, toutes les tensions mentales que vous avez, dont vous n'avez plus besoin. De la même manière, vous les faites sortir par vos racines, vous les transformez en énergie lumière pour atteindre le centre de la Terre. Encore une fois, inspirez. À l'expire, laissez toutes ces tensions mentales, toutes ces idées négatives, toutes ces idées dont vous n'avez plus besoin s'évacuer de votre corps mental. Laissez-les partir, s'évacuer de vos racines, par vos racines, se transformer en énergie lumière et partir vers le centre de la Terre. On y va. Inspirez. Et à l'expire, laissez toutes vos pensées négatives, toutes les pensées dont vous n'avez plus besoin, toutes les tensions mentales disparaître de votre corps, s'évacuer par vos racines, se transformer en énergie lumière pour aller vers la Terre. Encore une fois, inspirez. Et à l'expire, laissez toutes les tensions mentales, les idées noires, les idées négatives, les idées dont vous n'avez plus besoin, sortir de votre corps mental. Laissez-les s'évacuer par vos racines, se transformer en énergie lumière et partir vers le centre de la Terre. Maintenant, on va inspirer. Et à l'expire, vous allez évacuer toutes les tensions physiques, émotionnelles, mentales qui restent encore dans votre corps, physique, émotionnel et mental, pour se transformer en énergie lumière avant de quitter votre corps, pour aller vers le centre de la Terre. Inspirez. Et à l'expire, laissez toute tension physique, émotionnelle et mentale quitter votre corps, se transformer en énergie lumière et partir vers le centre de la Terre. Encore une fois, inspirez. Et à l'expire, laissez toute tension physique, émotionnelle, mentale quitter votre corps, se transformer en énergie lumière avant d'atteindre le centre de la Terre. Respirez profondément. Maintenant, rappelez-vous que vous êtes un arbre et que vous avez des feuillages, des branches. Maintenant, vous allez inspirer et à l'inspire, vous allez capter de l'univers tout ce dont vous avez besoin. Le calme, la joie, ou la force, ou l'énergie, peu importe ce dont vous avez besoin. Captez tout ce dont vous avez besoin de l'univers. Allez, on y va. Inspirez, captez tout ce dont vous avez besoin et à l'expire, laissez-le pénétrer vos cellules, votre corps, jusqu'au fin fond de votre corps, de vos corps. Inspirez, captez tout ce dont vous avez besoin. Force, énergie, calme, sérénité et laissez à l'expire toute cette énergie pénétrer au fin fond de votre être. Inspirez tout ce dont vous avez besoin et à l'expire, laissez tout votre corps s'imprégner par cette énergie lumière.
Inspirez. Ressourcez-vous. Prenez tout ce dont vous avez besoin et à l'expire, laissez toute cette énergie lumière imprégner votre corps, vos cellules, votre être, votre âme. Inspirez. Et à l'expire, ressourcez-vous. Maintenant, faites bouger vos doigts. Ouvrez les yeux et revenez ici maintenant.